thangvah kahung hi ding ahin, thangvah dan uva eimanpi ding u Evangelist Thenmang Singson in eikigonpeh uvin tin, hiche jou chule Minister pa in phat hin lan tin, tunia kin thempu a eipanpi diu hile, Reverend L Nehkhohao, Haokip Area Pastor, Headquarter Pastorate Area, ECA. Hiche aman phat aman chai chai le cake cutting hung um intin, hiche chu hung kichai chai jou le phat ong a hi apu toh api in phat hin mang intin, amani hung kichai jou teng le kipa thuseina Pa Sonkhomang apa in ahin mang a, chule phat chaina le ankong taona hi Minister pan eimanpi diu ahin, i program mong sot lou ding ahi jeh chun, tin, isei ma bangin tu chunga hin, program a hi gave na le Ngamvang Hao toh Hat Chanthing akiti jengin, Lucas ahilou a le Rauren kiti ho chu ajao pon. Hiche hi apu pa kipah lheh intin. Akoi koi jong ihet diu khat chu apu maiya hi Lucas ahilou a le Rauren ti ho vel a ikou lou diu ahi o. Kei nong keini nupa nong kana bol kha hon a houset kanei hon jeh a chu ikiven theina diuva chu kahin sei e. Hichu hung hi intin, chule tunia hi conduct kahina hi langkhat a kakiphalam in, hiche insunga ding ahin. Itute niu apen nikho Pathen in damna apeh toh kilhona Pathen henga kipa thu seina, chuteng le Pakai angsunga vangboh thumpina phat iman dingu ahi toh kilhonin, Bible chang phabep kaga simdoh nomin, Psalm number 127, chang 3-na hin simin kating, chang 4, chang 5 chan kahin sim ding ahi. Ven, chate hi Pakaiya kona gou ahin, naobu sunga pengdoh jong kipaman ahije. Khangdon laiya chapate kihing hi, galhatpan akhut a thalchang akichoi tabang ahiuve. Aliva thei dimset thalchang kipohpa anunnom ahije. Jeng ahipon. Ahiloule, amani hin khoukha a, insunga, insung miten akhoukha banjom a, Sunday school langa, chuteng le school langa oja ho ngansia kimoh chai ding jong ahipon. Hia chu cha le nao phattheiboh channa hi minu mipa khut a jong kingam ahi ti hi nahet lhon banjom a, tunia hi athahbeh a kathumop lhon ahin. Minu mipa jal a Pathen in achate jong phatthei aboh ahi ti hi nasumil lhon lou ding kanomin. Solomon hinkhoa namelchih lhon dingin hin seiyin kating. Solomon hi Pathen in alunglhaipi lheh jengin leng dingin jong ana tungin, ahinla ahinkho chaina lama hin Pathen lunglhai louna achutan, hijongle Solomon chunga Pathen alungnat lheh vangin Pathen in apa David jalin achapa Solomon lenggam chu amoh suhkeh nompon, ama kichai jouva, ama hinkho kichai jou nung langa aboh suhkeh in. Tuni hin nu le pa jal a hi chate phattheiboh chang thei, nu le pa hinkho man kitup jal a Pathen in chate chunga gotna koi ding jong atuh kit thei ahi. Pakai Pathen, naphatna neimusah uva, chate ni Ngamvang Hao, chuteng le adia Hatchanthem amani ucha khat kum 4 alhinna nikho, chuteng le khat kum 1 alhinna apen nikho mutheiya neikoi jal uvin, kakipah uvin, nahenga kipa thu kasei uvin ahi. Pathen henga, Pathen lhacha khat in taopehna le vangthumpehna anei hi thil thupi pen ahitan, hitobang kin thupi tah eibolpeh u Minister pa chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Tua hi cake hi ikat vah lou uva le, alang lang cake nelou ding kiti le, a birthday neipa hi hung chang lou ding. Kei a te jong chu hung chang khalou maithei hijeh in cake katna lang hin alut tai tiuvin. Chapang birthday a hi lang ding mong chu ahin. Hijongle, koi koi nong hethem u tiuvin. Chapang birthday a hi chapang alang lou uva le lolhing behseh lou ti chu mipi ho maiya jo phat jong le apa nong phon nan tin kahin phondoh hin tin. Tua hi cake cutting inei diu hitan. Chapang ho sese chu langa hung tauvo le. Cake du sese, cake ne di sese hung vo. Langa hung vo, langa hung vo. Cake ne di sese chu. Hung tadi tau, hung tau la. Jo, ding tadi tau, taona man ding na, aban le na. I man, i ne diu chu. Taona man ta min ha ha cake ne lou di chu kan vet diu chu. Ahile, cake Pathen henga lhanna nei u te o. Pakai. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Lucas. Happy birthday to you. Happy birthday, mama, sakit tau. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Chacha. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, Lucas and Chacha. May the good Lord bless you. Happy long life, oh. Happy long life to you. Happy long life to you. Hasao, hasao, ngei mo val. Life to you, Lucas and Chacha. Happy long life to you. Muli ta vale. Oh, khut beng tau, khut beng tau, khut beng tau. Tua hi, na to to na, vana na che diu na. An, oh. Keng in kan vo le. Ipi pi nan ka mo ta chapa kipa la jing te. Ha. Ajo pha le hon i ne diu chu, tampi pi ne diu chu, cake tama tam chu. Resi, Lunggel, Changkhat, Tateha, huh? Kaya, Heya. Heya. Pakaya. Inu. Tapa. Tanangan. Ite. Ante. Ahi. Tuin phat anei masangin thilpeh neo khat kanei nom hale. Chu thilpeh kanei got hon hi api le apu, eini le nao teni le, lou, masapen a eihon jeh a chu neo khat thil pehna, eihon katin, Nang ho nu in. Pa hung ding doh in. Thil kan ti cha hon amani pa kan ti hon. Tun, i ding le pha. Pi le pu in, teni birthday, tu teni birthday gift a, birthday hon gift a. Sopi u le nao, nu le pa, ijatpi, keiho, tute ni pate jal a, nakin kho ta, nan dalhah uva, nabu hon diu, nakong not diu, nan dalhah uva, hilanga, keiho kin gelkhohna jal a, nahung hon diu, kakipah behseh jengin, ahung jouse chunga kipa thu kahin sei. Kahet jong na um uvin, kahet lou jong na um uvin. Kei chu ahung lut jouse chibai bol a hilai a khu gate koma hung kadin le, kabol lou tampi kamu kit le. Kamo kasa lheh jeng. Ahi pi chu hijongle, hijeh a kabol sa ho hen lang, kabol lou ho hijongle, nangho hung kipapi na jal in, kakhut jet lang, nabonchauvin salam kabol uve. Hijongle, hitabang phat pha eiti uva, Pa Pathen, eiho ilungthim uva gong u hitin, gel jongle, eisuhhitpi Pa, Pa Pathen jal ahi ti, avel in, kipa thu kasei e. Abana, upa chai. Hate hoi in kei min lo masa in, abanin Hatchantheng in, kamin alo kit in. Tuni nikho hin hitabang Pathen in chanvangpha eipeh, nikho pha, nikho hoi, katute ni birthday nikho hung kibah khalkhal bang hi kagel le, Pathen in hitabang mol dinga hi eipeh ham katin. Kaginchat pha lou vangphatna Pathen in eipeh in, tuni nikho in Pathen koma kipa thu kasei kit in, amin loupi kathangvah kit in ahi. Mi tamtah in, nou le cha nei le lungkham lunggimna nanei in ahinlah tuni chan gei hin, kamou thum kanei in, athum in, tuni chan gei hin kalunghanna ding asei kapouvin, kipana jeng in Pathen in chate le tute le moute chunga Pathen in phatthei eiboh in, kakipa mama in ahi. Tute jong hi pasal ni, numei ni, insunga ding, pasal a ding kanei tauvin. Kipa um kasah in, deh deh in, vang ho deh deh hi kahol tho dan u. Kahol tho jou jal hi jeng in phat sot tah. Nem lom kahiuvin, tu kan mu phat in kakipah in. Chate ni, moute ni jeh a, katute jeh a hung jouse chunga kakipana thu jong kahin sei in ahi. Ka ngam ahin, ima ahi. Chapa khat ani ana, le. Pathen in eipeh kei jong, chanu eipeh na. Amani, kigopna, kichenna, Pathen in eipeh a. Tuni nikho, tute ni, nahon, Luka Luki nati uvin, kei vang Lamvang o, kati le. Ajeh chu, amin lem ama jong le. Amin lem Luka ni, Lamvang ho Luka ti. Luka Lamvang ho ti kei, kani ko ti. Ti ta kasei, apu min alo ni chu pa chu masa ti. Nabonchauva nangho, nakom chu hung jong le. Chibai bolna kan damsel e, damsel in ahung se chu ti hin tin. Ama le damsel in tin. Ko ya yu le. Akin dong hamun. Tuni insung a nu apa kikim ki. Kamo kipa. Pathen thilbol nei jin. Achesa chesa tan ti. Kakipa e. Kei jong, ama jong le. Chate, neo le, chang, ei cho ya ni tu. Pathen chu i thangvah uvin ahi. Thil ho jouse hi i ngaito ji le, kipana thu jong le, i lung aneo uvin. Kila ta, kila ta, kila lai ta, kila lai ta. Anga lau dan dan. neocha khat memorial a dingin thilpeh dang kipe hen lang hile, ching le thai le semai thei kati uvin, hijeh a chun neo khat kahin bol u ahin. Anu te ho jong kakikim pouvin, hihen lang hijongle, tunia hung chang chang ho hin, ipi na hijongle, thil neo khat insunga memorial a kichin ding u kati uvin, bel neo khat choi hen u boi. Imacha jong kithopina, kei jong hung khol, kin khat na hung kahin. Kajah phat in chanu in, he nu, nahung teitei ding ati hile kahung in. Ipi chu hijongle, kipana jal ahibouvin, thil len jong ahipon, hiche hi naote ni memorial a, amin hon jong kichi ahin, ken kasim thei poi, ipi min nasah u ham kahe thei poi. Video a ngan chang pu chu dai dina. Nute a konin jong kipa thilpeh kilom tah eibolpeh uvin. Tunia hi abul a isei bang uva chu mi kou dan hi ikichih thei lou leu. Langa pute ni a kona jong hung kisei hitan, tua pat a hi koiman Lucas Ngamvanghao iti talou diu. Chunga kipa thu kahin seisoh kei in. Chule tunia cake extra a eihin topiu Chachan chunga kipa thu kahin sei in. Cake chu ama jong a birthday nikho ahi jeh in, katep u le cake joh chu birthday gift a naote ni ahin pe ahi in. Chachan chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Kipa thu kaseina chan chu hin tin, tun thilpeh neo khat kahin bol nom hon in. Hiche chu kabe pang in tin. Tunia kin gona a minister a eihung panpiu Reverend L. Lekho Haokip, Pastor pa ama kahin kou in, chi pun lhap neocha jongle tuni kin a nahung panpiu, kipa vetsahna thil neocha kahin bol thei ahi. Abana, Pa Simeon, ama jong phone a call tho a einoppi ahi jin. Kipa vetsahna hung kibol ahi bouve. Chule thangvah taona eimanpiu Evan Thenmang, ama jong pun lhap neocha hi kipa vetsahna neihung lahpi le. Abana, Pa Thangboi, kanu lampa. Kanu lampa jong pun lhap neo khat hung lahpi le kati hon in, ama hi kajih lang, kavei langa ding hon ahi, amani hi. Ima jouse a naote ni pen lha hen lang. Ka u, ka boinu hung le. Neocha kahin pe u hin. Chule abana Nu Chin jong thil neocha hung lahpi u le. Kipa um inte. Thilpeh kabol thei chu hichan chu hitan tin. Chule, tunia avela katepna nom chu tunia hung la jouse khatcha oiva lou a, kile lou hel a, an ineh khom soh kei diu. Thusei dan kathem poi, nei na mat thim, nei na mat tup pi thim uvin lang. Ka sei sot sot leu, ko cheh cheh ni ka. An nge diu ahin, koima val uva, mi kile lou diu ahi tin chu, achaina ka tipna nom u ahi, achan chu tante. Jouse kitup ta, hichai thei jal uvin. Dinga, kipa thuseina le taona inkuang a dinga, keiman hin mang inge kati, tao ute. Ngailutna kamau eipui uva, Pakai Pathen. Program kitup tah a pat a, kitup tah a chai thei a nangin eikoi jal uvin, ka kipah uvin, nangin kipa thu ka sei uvin ahi. Nangho jal in jong namin ka thangvah uvin, hiche inkuang ka hin umkhom diu hi, ani jouse a dinga, tahsa damtheina ahi a, oivana ahi a, chuteng le ani jouse jong Pathen, nangma phattheiboh. Ei, ti lai tiang le kini esa hon ri hi tam ka heta pon. Ni esa tang. Ha? Ni esa tang. Ni nom hi ti chu. Tham khat ta hin. Tham khat na to happy a. Na ta tham khat na ta. Na. Sinau na pi chu chu na. Hi chu. Mani pi chan a to ma ba. Lai ka la to hi happy a tu. Ha na pi de la tha. Aka uma. Ni o. Nunga hone. Ka ji nunga de to pala ma. Khanglai te hi chu. Ha? Khanglai te hi chu man. Ham. Khanglai te ki ko ni chu ki ki ki. Sim ta ki lo khanglai te. Nang ni la de ma, chapang a de. Aja chu khanglai ho chu khanglai te kan. Cha ka hoi pute. Pi dei dem ka pi. Thank you. Mo so so le san ni sa. Bong na dei sen. Ole, ole. Ani lo de ka ta na hi sa ta. Bo bu hi. Bo sa ke so. Malsami ho la de sila. Malsami ho la de sila. Bo sa ke ne. Bo sa ne ke na. Enge, enge. Tuni a ding. Pam ne. Favorite. Ai, tha lo ja. Hey, mi.